Октябрьскӕйы культурӕйы галуаны ӕрбамбырд сты горӕтгӕрон районы фӕсивӕд. Фӕндзӕм хатт ацы бӕстыхайы архайынц фӕсивӕдон фестиваль Амыраны рухсы. Чидӕртӕ дзы йӕ дӕсныйад равдисы алы аз дӕр, чидӕртӕ та фыццаг хатт. Чызджытӕй ӕмӕ лӕппутӕй иутӕ лӕууынц фӕссценӕ ӕмӕ сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, иннӕтӕ та сӕ равдыстытӕ репетици кӕнынц алы агъуыстыты. Цымӕ цас рӕстӕг ахуыр кодтой сӕ ныхӕстӕ, цӕмӕй сӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ радзурой, уый тыххӕй? Ӕз сӕ фыццаг хатт радзырдтон. Цавӕр зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбацыдысты галуанмӕ? Арсен, нӕ тӕрсыс сценӕмӕ рацӕуын? Нӕ, мӕн наоборот фӕнды, цӕмӕй тагъддӕр рацӕуӕм райсӕм фыццагӕн бынат. Уӕдӕ бӕрӕггонд у, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иууылдӕр абоны бонмӕ, уый дӕр. Цавӕр фӕндтӕ уыд мӕ сӕры, цӕмӕты бӕллыдтӕн? Цавӕр цымыдисаг равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕ? Ӕртӕ къуырийы размӕ райдыдтам цӕттӕ кӕнын нӕхи. Чи сӕ цавӕр сурӕт сарӕзта? Ӕз хъазтӕн зӕронд усы. Кӕй ныхӕстӕ бахъардзысты жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ? Сывӕллӕттӕ иууылдӕр иузӕрдион уыдысты. Сӕхи ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, се сфӕлдыстадӕн аргъгӕнджытӕ сын цы тӕрхон рахӕсдзысты, уымӕ. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ сценӕ ахуырдзаутӕй айдзаг ис, сывӕллӕттӕ бандӕттыл рӕнхъӕй абадтысты. Урок дӕттынц ӕви цы? Нӕ, уый Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы театралон къорд Малусӕг сфӕнд кодта жюрийы уӕнгтӕн сӕ хъӕлдзӕг ахуыры бонтӕй иу ныв равдисын. Цӕмӕй сын ӕрхӕндӕг ма рауайа, уый тыххӕй сӕ сӕ равдыстыл бирӕ бакусын бахъуыд. Равдысты цӕуы, скъолайы куыд ахуыр кӕнӕм, тагъддзуринӕгтимӕ хӕццӕ. Тагъддзуринӕгтӕ бацӕттӕ кӕнын сӕ разамонӕджы зӕрдӕ ӕрӕфтыди, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕнцон сын кӕй нӕ уыдзӕн, уый дӕр зыдтой. Ахӕм зындзинӕдтӕ дзы нӕ уыдис, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон тагъд дзурын нӕу, чи гуылвзаг, чи. Мӕ сӕ кӕм баивта, кӕм сӕ раст кодта. Сывӕллӕттӕ фӕд-фӕдыл сӕ ныхӕстӕ къӕр-къӕргӕнгӕйӕ радзырдтой. Иу дӕр дзы нӕ фӕкъуылымпы ис. Афтӕмӕй та сценӕмӕ рацӕуынмӕ сӕ цӕстытӕ ныуурс сты. Фӕлхатт кодтой сӕ ныхӕстӕ, кӕрӕдзимӕ хъуыстой, раст дзурынц ӕви нӕ, уый бӕрӕг кодтой. Кӕд ӕмӕ сӕхи ӕрӕджиау райдыдтой цӕттӕ кӕнын, уӕддӕр сын рӕстӕг сфаг ис. Фӕсурокты фӕстӕ баззадыстӕм ӕмӕ-иу фондзмӕ, цыппармӕ-иу фӕбадтыстӕм ӕмӕ-иу афтӕ нӕхи цӕттӕ кодтам. Алы бон дӕр ӕхсӕз урочы фӕбад, ӕмӕ ма-иу уыйбӕрц та репетициты фӕархай. Уымӕн скъоладзау нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕг дӕр зынтӕй ныббыхсдзӕн. Уый тынг хъыгдардта Гуыдиаты Лаурӕйы дӕр. Архайын мӕ фӕндыдис, фӕлӕ мӕ бирӕ бадын нӕ фӕндыдис. Лаурӕйы цард ӕнгом баст у сценӕимӕ. Йӕ гыццылӕй нырмӕ цӕуы кафынмӕ, зоны доулийӕ цӕгъдын, ныр та ма архайы театралон къорды дӕр. Ӕз уарзын сценӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн куы сырӕзон, ӕз зонын мӕхи сценӕйыл, фӕлӕ куыд актрисӕ нӕ. Чызджы зӕрдӕмӕ равдыстыты архайын цӕуы, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй артисты сӕйраг миниуджытӕй хайджын нӕу. Цӕмӕй сурӕтыл лӕмбынӕг бакусай, уымӕн уды хъару хъӕуы. Спасите! Арӕх горӕты цы адӕм схъомыл вӕййынц, уыдонмӕ хъӕуы цард ӕгӕр зын фӕкӕсы. Кӕйдӕрты ферох вӕййы, уымӕн дӕр царды уаг кӕй ис, уый, ӕмӕ дзы зындзинӕдтимӕ фембӕлынц. Адӕм сыл худынц ӕмӕ сӕ зонынц. Хуымӕтӕг хъӕуккаг ӕмӕ схъӕлгорӕтаг чызджыты сурӕттӕ равдыста Ногиры культурӕйы галуаны къорд. Абон ӕз ахъазыдтӕн Чачӕйы роль. Уый у ӕнӕгъдау ӕмӕ рӕуӕг чызг. Чачӕ ӕрцыд хъӕумӕ, цӕмӕй йӕ уарзон лӕппу цы уавӕры ис, уый базона. Йӕ размӕ фӕцис хъӕуы цӕрӕг чызг. Хъал горӕтаг чызг ӕм сӕрыстырӕй сдзырдта. Чачӕйы сурӕт кӕмӕн нӕ фенат, театрдзаутӕй ахӕм нӕ разынд. Зын мын уыдис ӕнӕгъдау чызгы хъазын, уый тыххӕй мӕ уыцы миниуджытӕ мӕнмӕ сты дард. Сӕ разамонӕг Тыбылты Людмила барӕй равзӕрста уыцы скъуыддзаг. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдмӕ кӕсгӕйӕ сылгоймаджы зӕрдӕ хатт нырризы. Ӕмӕ чызджытӕ арӕхстджын сты. Йе расы скъуыддзагыл мах цыбыр рӕстӕг бакуыстам. Уалынмӕ нӕм кӕцыдӕр агъуыстӕй райхъуыст дала фӕндыры цагъд. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй уый Тарскӕйы хъӕуы архайджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сценӕмӕ рацӕуынмӕ. Кӕд ӕмӕ ногирӕгтӕ ӕнӕуаг хъуыддӕгтыл бахудтысты, уӕд Дзукъаты Давид та сфӕнд кодта ӕгъдауджын сылгоймаджы ролы ахъазын. Ӕнцонӕй куыд иутӕ фӕзӕгъынц, фсӕрмы фӕкӕнынц, мӕнӕ мӕнау сӕхи сахурын, афтӕ скӕнын, фӕлӕ уӕддӕр байд кодтон мӕ зӕгъын, худинагдзинад цы ницы и, театр у худын мӕ уый тыххӕй мӕхи афтӕ бакодтон. Фӕлӕ Давид йӕхимӕ домаг разынд. Йӕхи сценӕйы куыд равдыста, уый йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Рӕстӕг ын не сфаг, цӕмӕй йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕна, уымӕн. Загъта мын, цы, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кӕна, уый, ӕмӕ расаггӕ мӕхӕдӕг ма йӕм иу-дыууӕ хатт бакастӕн, йӕхӕдӕг бацӕттӕ кодта йӕхи. Ӕвиппайды сценӕ дидинӕгджын фӕз фестад. Айдӕр та Джызӕлы минӕвӕрттӕ сты. Бацӕттӕ кодтой равдыст «Маратон бур дидинӕг». Чызг бахаудис дидинӕгджын бӕстӕмӕ. Уым райдыдтой йӕ зындзинӕдтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы сценӕмӕ тынг зын кӕсӕн уыдис. Ӕртӕ къуыри размӕ нӕ куы загъта, уӕд сцин кодтам ӕмӕ загътам, хъуамӕ райсом фыццаг бынат. Ӕмӕ сабитӕ ӕцӕгдӕр къамисы уӕнгты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой. Суанг ма сӕм чи кастис, уыдонӕн сӕ цӕстытӕ доны зылдысты, уымӕн ӕмӕ сӕ куысты нысан уыди, мадӕй зынаргъдӕр кӕй нӕй, уый равдисын. Алы ахорӕнтӕй сфӕлындыдтой, мӕ уый уыди тынг хорз. Ӕмӕ зӕрдӕйы тынг арф ныххызти. Бирӕ сывӕллӕттӕ бацархайдтой ацы равдысты. Се ппӕт дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой раст сӕ фӕлысты онг. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕм зындзинӕдтӕ бирӕ нӕ уыд. Ӕз уыдтӕн фыццаг мӕлдзыгмӕ, мӕнӕ стӕй куы загътой, что ма ноджы кафгӕ дӕр кӕндзӕн, уӕд ӕнхъӕлдтон, что уыцы кафт уыдзӕнис зӕнмӕ, зӕгъын, мӕ бон не суыдзӕн. Фӕлӕ нӕ сабыргай райдыдта объяснять кӕнын, мӕ сахуыр дӕн. Уыйбӕрц фӕсивӕды бацӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕу. Кӕмӕдӕр дзы уӕлдай цӕстдард фӕхъӕуы, кӕмӕндӕр та ныфс бавӕрын. Фӕсивӕд ацы фестивалы кӕй бацархайдтой, уый сын сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ разамонджыты фӕрцы рауадис. Уыйадыл Горӕтгӕрон районы равдыстытыл афӕлгӕст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг бузныг уыдысты театр Амыран-ӕй, ахӕм сфӕлдыстадон мадзал кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Бӕрӕг уыди, алцыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фестивалӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Уымӕн ӕмӕ аивад адӕмы зӕрдӕтӕм рухс хӕссы. Йӕ алы хуызты ӕмӕ фӕзындты дӕр дӕгъӕл разыны удварны сусӕгдзинӕдтӕм. Фестиваль саразджытӕ абалц кодтой иннӕ районтӕм ӕмӕ уӕд тагъд иннӕ архайджытимӕ дӕр базонгӕ кӕндзыстӕм.